Barn am hyblogaidd. Fi'n cysau cwn. Rhif 1, maen nhw wedi cael ei bridio o fleiddiad. Ffaith, I think. A mae dyn nhw danedd horrible sy'n gallu cnoi dalan oed y fraich di. Hyd yn oed puppies, really cute, oh my god, mae'n really cute. Odych yn brathu enw, ha, na. Pam mae ci yn brathu ti? Pam ti moyn hwnna'n ti? Ti'n insane. Hefyd, pam mae cwn dod ti gilydd, maen nhw'n rhedeg mewn packs ac yn ataco pobl. Dyna pam maen nhw ddim yn cael bod yn Glastonbury Festival. Achos, ond nhw'n rhedeg mewn packs ac ataco pobl. Crazy. A os wyt ti'n gweud wrth rhywun bod ti sy'n gyda ci, bod ti'n ofyn cwn, bod ti actual phobia fel sydd y fi, maen nhw'n edrych yn y ti fel bod ti'n serial killer, fel bod ti wedi lladd teulu nhw gyd. Honestly, a dwi ci ti ddim yn mynd i curio phobia fi, achos maen nhw'n terrifying. A maen nhw'n smelly, as in, o'n i mewn stafell gyda ci, oedden nhw'n trechu, a nhw'n disgusting. Disgusting, terrifying, gross, yuck. Os da chi barn am hyblogedd, rhowch yn y comments.